Susah banget lu nyari rumput. Wah, kenapa sih kambing lu rakus banget? Padahal lu kambing cuma satu. Oh, kambing satu lagi empat suruh nyari dewek sih. Kambing mah. Cuma kambing oboan. Kemarin gua jalan-jalan ngikutin baik, nemplok gua di belakang. Lu naik sepeda kalau gua apa, gua apa ngikut? Lagi ngedek. Dikira gua apa kali? Apanya kali lah? Eh buset dah. Lu gua pisang buat apaan? Ya kali gitu kalau di sawah ada pisang, mangga apa, ya kan? Nyopet. Bener, barengan pisan. Eh, mangganya dulu lah. Manis banget ya. Manis. Iya. Muda gimana? Iya, bagian pentil ge. Nyopet. Oh, jangan ya. Nah, iya. Berarti nggak usah. Orangnya nggak ada. Iya. Berarti jangan ini. Iya, iya, udah ayo. Mau. Emang temen goblok. Aduh cocok banget emang. Oh. Ada orang-orang nih, Man. Kagak ada. Lu di mana sepi, motor lagi udah ada no. Mumpung nggak ada orang nggak ya? Nggak ada orangnya. Puja mencurigakan banget apa? Iya, ayo. Biasa kita, aja. Kita panjat aja. Iya. Ini bisa kebuka ini. Nah, ini gua Udah turun. Ya ilah, ah telanjur gua bagaimana? Ah, Ih, goblok banget lu. Ayo. Eh sendal gua. Apa bisa kebuka? Panjat. Bisa kebuka ini bisa. Oh, iya ya. Lupa gua. Masjid. Eh, Lain dah. Ayo buruan kita ayo. Ah, elah. Emang lu mah kalau udah geblek mah geblek ge. Tahu gua gimana ya? Tapi lu bisa didorong pintu ya? Lah emang kata kagak dikunci, orang mah dicek dulu baru lu. Gak tahu gua mau tetep naik, gua panjat ge. Jangan dibiasain apa lu? Ah. Makanya bisa didorong pintu. Mana, Man? Oh no kali no. Ya elah, ini calon bini gua orang ada ini kalau ada mah. Gua dobrak kacanya. Jangan kriminal lu, kriminal lu. Maksudnya gigi meringil, gigi merono. Itu radio siapa itu, Bang? Eh, buset. Radio Emang radio itu. Itu namanya AC, air conditioner device. Aduh. Pinter Blow on banget, iya. Itu ada mangga itu. Masih. Ini. Kotok banget itu, Bang. Tiga biji. Iya, dia mau pentil dia enak. Iya, manis ya. Wah, Bang kebiasaan banget kalau Apa sih? Undangan dia nyawer si Indian duit nyawer. Emang begitu jadi lu emang kudu gepiak. Gepiak gepiak begitu. Ini pintu udah ada yang buka dikit ini. Lah bisa iya lah apa? Iya. Siapa yang Kambing paling ge. Itu ada padi situ tuh. Lah, udah tutup tutup. Itu bocah pada kemana weh gini udah digulungin itu. Ah, udah balik kali udah sore ini. Sore kamu Nyempal kelamaan. Makan tadi. Lah. Lah, ini ada padi nih, Pak. Ya Allah. Sayang banget itu. Orang kerja orang bener. Sayang banget. Undangan bentaran. Udah jangan diropin bagian ntar. Lah sayang, Pak. Udah ntar si Yanto yang anuin. Yanto. Udah bangin. Yanto bujang orang becus itu. Udah bangin. Lah, lah. Ini main harus berapa ton mah jual sono? 500 ton itu. Lah ilok mah 500 ton banyak amat. Eh, dah enggak itu maksudnya duitnya 500 juta, itunya 50 ton. Duitnya mana? Maka tinggal segini ah. Duitnya mana? Lah orang simpen apa ntar buat nyalurin lagi, Pak, buat naik dikit lagi gitu. Cakep, cakep, cakep. Udah cuma kayak bantuan si Aji udah, kita simpen ono. Ntar dia minjem sama kita. Iya, karena kan dia jatuh susah. Iya, Bentar lagi sama kita dia. Ini tinggal segini doang nih, Pak. Udah bagian yang penting buat sehari-hari mah ada. Coba singkap ini. Bujang dia udah berbalik ini. Ya, Mas, sekarang burung paking apa burung puyeng lah di atas sana? Gua elah paling burung gereja itu mah. Lah mending kita ngurusin mangga gitu. Ya iya. Apa sih lu? Pak, ono suara kresek-kresek apa ono pating kresek gak ono di belakang ono. Coba lihat-lihat dulu lihat. Apa ge yang lihat ge? Lah lu ngurusin burung lah padahal gua nyangkut. Emang Ketahuan dah ini mah. elah orang apa banget lu makanya kalau udah tujuan mangga dan burung, emang kalau ada burung mah apa kita ambil. Ah, oh, kita ngambil mangga aja udah. Kalau karung. Mantap banget. Orang lagi sih ya. Orang ada mah, cuma tiga biji itu yang kita tinggiin tadi ya. Tiga doang ini ya. Emang tiga doang. Belakang dah tiga doang gini mah mangga enak. Buat gayam-gayamin sambil nyari apa? Rumput. Nyari rumput. Cocok. Gimana ya? Ngomong kalau dari mana? Hah, laki juga tuh ngomong. Bareng dah, bareng dah. Tuh, ngikut. Iya, gue kira. Apa nih emang? Lu tahu nih di belakang apa nih. Kambing kali. Lu tahu. Apa curut? Coba dilongok. Eh, Pak, lihat pas sono longok ke belakang nih. Siapa nih? Kambing kali mah. Mana? Oh, coba Mama lihat dulu Bapak ada ini. Buset! Si Komar masih gawe. Setan lu bocah berdua sama pan. Eh, ngapain lu berdua itu? Dasar banget tuh. Awas itu mah. Bu, ulah. Lu ngapain? Nangkep ulah ini. Ulah apa itu di rumah gua? Ulah piton. Awas. Ya, bebek parah ntar dong. Eh, Pak Lurah tahan. Jangan, Pak Lurah tahan. jangan deket-deket, jangan deket-deket. Op, jangan diam. Itu lu sekarang Apaan sih, apaan? Diam. goyang-goyang. Bentar, coba. Apaan dia, Pak? Allahu Akbar. Gede banget, Mar. Gede banget ini. Pak, apaan? Apaan? Bu Lurah, mohon maaf. Pak Lurah, Bu Lurah diem di sini ya. Emang apa itu? Eh, gitu, Jangan deket-deket. Astagfirullahaladzim. Ini bukan ulah sembarang ulah, Pak. Ini berbisa ini. Ini berbisa di Ya tangan. Allah, Mama ulah. Itu ulah dari mana? Allah, untung ada dia ini berdua. Ini yang saya terawang ini. Katanya Pak Lurah lagi naik derajat. Naik tingkat. Allah, amin. Allah, amin. Tapi membunuh ini. Dibunuh, Mama. Papa mau dibunuh. Seneng ya. Papa dibunuh. Udah, Jangan, Pak, jangan mati. ini nanti biar saya tanganin sama si Dawen ini. Iya dah, gua mau percaya sama lu. Tolong, jangan, tolong, jangan. Astagfirullahaladzim. Bu Lurah jangan deket-deket. Nanti kita tanganin. Parah banget nih. Kita tanganin. Biar kita ke tempat pawang ya. Buset. Coba gua lihat dulu bagaimana. Jangan, Pak Lurah, Gua jangan. penasaran banget kamar itu. Jangan, Bu Lurah ntar mati. Bu Lurah ntar mati. Allah, Pak. Lah, ilah. Itu lu tahu-tahuan ulah di situ dari siapa? Kali gua mah kambing masuk. Mana perasaan gua ilah ilah. Awas, awas. Komar. Nih, tadi saya lagi lewat ini kalau siapa belenger apaan itu? Ya Allah. Apa jelenger? Aduh, astagfirullahaladzim. Untung Pak untung orang masuk ke rumah, untung udah ada dia duluan. Enggak. Ya Allah, Komar, Gimana Komar. ya namanya kita mungkin Ya Allah, untung Komar tolongin buat Cuma takut calon bini saya kena lagi. Ya Allah. Coba gua lihat dulu bagaimana. Coba lihat. Pak, jangan Pak, gua takut. Ini udah tenang. Kenapa disembur? Rumah aja ini saya bawa dulu. Saya bawa dulu nanti. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tuh ngabak eh. Ngabak, Pak. Udah, kita bawa ke si Panji. Pak, Kita itu ke bawa gede si Panji banget udah. apa ya? Panji mana tembelang? Bukan, Panji tampol makhluk. Ya, Panji tembelang. Pak, lemes, Pak. Udah, amanin ya itu. Ntar lu gua bagi. Pak, lemes, Pak, ini, Pak. Ya Allah, Pak, bangunan mama, Pak, Pak. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, Pak, lemes, Pak, mama, Pak. Ono, Pak, untung ada si Komar, ono. Iya, untung ada bocah itu kalau Iya, orang Mama, ya Allah. Bagaimana dah? Mama dicatok tuh. Iya, kan? Pula. Coba kalau dicatok, Papa girang. Eh, bisa girang. Enggak, bercanda, Gua bercanda. mati lu ya. Nah, Bercanda, udah, ayo, ayo. Dalam deh, udah. baru kalau gue mati lu, pacar sama janda lu. Wah, ilah. Tahu Masih baik, lemes ah. ini, Pak. Lah, bangunin, Pak. Ah, Ayo, bang. capek dah kalau begini mah gua. Padahal gua kan Lemes ini. seneng banget kalau dia mati. Buset, segala senang. Ini ulahnya mati maksudnya enggak. Udah, ayo. Balik. Udah kelihatan ini buka. Udah ah, orangnya orang niat udah. Oh iya udah. Kali itu makanya masih ngobok jadi ulah. Ngobok digoblok-goblokin. Udah mau masuk lu. Payan mangga. Yoi. Astagfirullahaladzim. Noh, makanya ge jangan sujon be sama orang. Dia mau getol noh. Coba kalau nggak ada dia. Ulah udah masuk rumah. Nyintok bisa si Komar mah. Gebot. Orang udah zaman nyintok. Gebot Ya dia. udah Pak, ya udah kalau begini mah mama ge orang marah-marah udah bagian dah mama setuju dah kalau Udah. sama si Yeni dah bagian dah udah Iya. kita parahin ono dia. Papa udah pengen buat hajatan, udah di mata-mata nih hajatan nih. Rasanya. Udah Pak, ya mama setuju udah mama orang marah-marah lagi dah sama dia udah bagian Jangan dah. aneh gue. Orang setuju nih mama mama seperti ini Pak. Untuk ulah bukan sembarang ulah itu Pak. Nah iya katanya mau jahatin papa tuh. Lah iya orang tadi ulah piton. Nah, iya. Wah, orang nemen banget segala jahat orang baru mau naik kurang lagi nih. Coba kalau jahatin mama. Gak apa-apa, papa mah seneng. Coba Pak, bangun ayo. Mana? Si Komar ya masih Dawir udah gue mau minta maaf orang marah-marah lagi dah ya. Udah, nah, udah. Udah gue setuju banget ya kalau Iya, dulu. Kawinin aja dah. Ayo. Oke, lemes-lemes begini Ge. Mana? Omar! Dawir! Ya, mau minta maaf sama si Dawir mesti Iya makanya jangan gara marah-marahin be orang. Marah-marahin mulu. Papa, Mama, mau kemana? Lah lu dari mana lu Jeno? Bisa dari mana lu? Tidur saya. Untung lu ya, ini orang mati lu. Kalau lu mati kan lu ya. Jatuh ulah. Ula. Udah sini lu ngilu gua ya no. Si Komar no. Ulah sampai sekarung no. No. Sekarung banyak banget. Kata siapa sekarung? Tadi itu dia berlebak-lebak lah. Ulah sekarung. Untung masih selamat kita bertiga juga, ya Allah ya ini. Makan di mana, weh? Tahu-tahuan. Ini dah, sini agak nongkrong dah. Nah, situ udah, iya dah. Mau baik ya bunuh sama Pak Lurah digoro-goroin. Dosa lo bohong-bohongin Lagi nih lu jajalin nih. Gua kalau ada anaknya mah mau gua gorong-goroin. Takut gua ntar udah dijodohin. Ya mah enak banget ini. Oh ya. Saya ya. Ah, mamain ah. Kobar, Bang Kobar. Ngapain? Lagi ngapain? Makan mangga gua mangga. Mangga. Ya. Lu Dari warung. ngapain? Habis. Jajan. Iya, jajan. Mana jajan. makanannya? Habis di sono sama makan. Besok mau bawa gua Baru apa? saya lapar. Gua kalau Dari pagi sama dari kecil belum makan. lama amat. Wah, kan udah gede ya? Udah. Sekarang lu anu nggak mau mangga nggak? Mau. Mangga Mana lo? Dari mana ini? Dari tadi. Dari bulu lah gua nyopet. Nyopet. Iya. Kemarin dah Udah bilang-bilang nyopet. apa lu? Iya. Ntar jangan ngadu-ngadu kalau ketemu Lura, bilang aja, udah gini dibagi Bang Komar Bang Dagar doang. Nah, iya gitu ya. Ini buat ini mangga enak banget ini mah. Pokoknya kalau lu ngadu ya awas ya. Awas lo. Ini mangga soalnya enak banget ini. Nih. Kalau emang ini Udah buru kasih jangan ngomong Iya. udah tuh. Udah. Mayang buang-buang. Ah. Enak banget ini, Mar. Apa renyah ya? Tuh, mungkin gua gadoin tuh. Ah! Kalau kedengeran, oh iya. Nggak enakan ini. Nah, yaudah. Kita keluar dah. Kita cari si Komar sama si Dawer dah, yaudah. Aduh, gua masih lemes tapi. Malu habis sandatan lu kagak denger? Ya Allah, malu sampai bohongan di belakang. Mau cari si Komar sama si Dawer, mau minta maaf dah bagian ini. Jadi ini mah mau Neng mau jodohin Neng ya bagian dah. Tuh kan kata Yani juga apa? Kemarin apa berantem mulu kalau ketemu dia. Udah karena emak udah ngerasa bagaimana ya. Udah terima kasih buat lo udah tolongin, kalau emak mati kan kita sekeluarga ini. Udah ya mama jodohin ya. Udah. Kita cari si Komar sama si Dawer ini. Mama tahu lagi bocahnya. Ayo, Neng, kita cari Neng ya. Lurah, Ibu Lurah, mau kemana? Tong, gua mau nyari si Komar sama si Dawer. Sono. Apa sih lagi makan mangga dia? Lu ngeliat dia, Tong? Lihat di sono rumah Bang Bojo. Sono. Itu lu mangga dari mana, Tong? Dibagi sama Mang Dawer sama Mang Komar. Ya Allah, emang ono bocah bener-bener bae banget ono ya, sampai kuatan bocah kecil dibangi mangga, Neng. Udah, Neng, mama cocok banget, Neng, Neng, Neng. Kita cari, Neng, dah. Pulang dulu. Ya udah. Tong, makasih, Tong ya. Pulang. Nih. Jajan ke sana. Kasih. Makasih, Tong. Ayo. Kita cari Tong. si Komar si Dawer dah. Lemas kalau begini mah ini. Kita cari nih si Komar si Dawer. Aduh, lah kembalan gua kurang ini yang di warung. Balik lagi ah. Lah, itu bocah tuh. Ayo udah, sini dah. Sini kita. Mar, udah aman kan ini? Aman udah. Aman kan? Ada di sini, Tong. Lurah. Iya, ibu nyari-nyari tadi mah. Apa? Itu katanya ulai mana? Udah aman ini. Udah aman, tenang Bu Lurah, Lagi Pak Lurah. ngaso dulu nih, ngaso capek banget ini. Lu jual udah ulahnya. Ini belum masih di sini, Pak. Masih situ. Masih di sini Pak Lurah. Udah nih tuh. Nah, ini ada di sini. Emang gua ajak sengaja. Ya Allah, Neng, lu kalau lu mau mati, gua udah dikawin. Oh, lu Lagi udah naik kamar. lagi tidur. Iya, saya lagi tidur. Bu Lurah tuh pada mau ayah bulu kondangan orang inget balik. Ya, gua juga kagak tahu ada anak gua di dalam. Ya Allah. Iya, kalau dia masih dicatok sama ular. Tuh, Neng, ah. Udah nih. Mar, Udah nih. Kamar dengerin ibu. Iya. Nah udah nih, karena mau gue setuju dah, gue cocok kalau lu ini udah gue aprokin dah, langsung gue kebrukin dah. Besok lu ngobrol ke dia, bilang emang aja ya saudara lu ya. Benda ini. Iya udah gue cocok banget udah kalau begini dah. Ya Allah. Makan ayam. Cocok banget. Bocah baik banget genengan. Astagfirullahaladzim. Lah iya emang mama baru tahu. Baru tahu gue mau ngomel-ngomel baik dah. Genengan dah. Udah lu mau ora ntar. Udah buruan. Kalau bisa ntar malam. Tuh Neng, udah dia. Nganterin ntar, Mar. Kamar. Neng demen banget anak gue kata malu. Udah pokoknya ini ulah. Tenang. Tenang, udah Bu Lurah, Pak Lurah, ya ini. Lurah, Bapak Lurah kita ketemu lagi. Iya, itu mau mana? Noh, kembalian saya tadi ketinggalan. Eh buset dah. Di mana di warung? Iya. Oh iya udah, ambil aja udah. Jalan-jalan dah. Ya udah. Ah, udah. Ah, gila Komar deh tuh nggak. Mang Komar, Mang Dawer, makasih ya mangganya yang dari Ibu Lurah Bapak Lurah. Enak banget yang boleh nyopet. Lah, mangga kita. Yang beneran apa sih muka ini ya? Mangga Pak Lurah Bu Lurah, Pak. Mangga kita dong. Ulangnya, ulangnya, Jangan, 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 jatuh, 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 mulu. Lu rupanya dia dari tadi ini kerasa kerusuk, bukan ulah itu apa? Wah, iya ini mah. Buset, Komar, Komar lu bisa menguring-nguring gue astagfirullahaladzim. Komar ini segala berani. Iya beneran, ulah.